Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Trisno Mekanik. Gigi transmisi Avanza nomor 3. Ini gigi Avanza nomor 3. Ini rontok nih. Ini rontoknya akibat oli transmisinya kurang ya. Jadi kurang perawatan oleh transmisinya, yaitu yang pertama. Yang kedua, pemindahan giginya ya, ini ketika kencang pemindahan gigi tiga kedua ini, gigi ketiga kedua, jadi gigi tiganya bisa rontok kayak gini, terlalu kencang nih ya, pemindahan giginya. Mengakibatkan si bearingnya haus ya, si bearingnya atau laharnya haus. Jadi gigi sama gigi ini di sini tempat sinkromes nih, jadi mengakibatkan giginya rontok. Jangan ditiru ya pengalaman kayak gitu ya, cara pemakaian kendaraannya. Nah, ini bisa mengakibatkan fatal ya. Ini pengalaman saya Trisno Mekanik. Cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.